Mangc gaax nyungc ndiangx naaiv, nyungc ndiangx. Naaiv mbuo mienh heuc nyungc. Mbuo ziangh baeqc nyei nzueic nyei. Nziaauc lorz mv deix naaiv zoux jienv biauv mingh muonz, aengx hmuangx deix yie mbuo aengx cuotv jauv daaih sau nziaauc, nziaauc gan jienv jauv ndau laangh horngc mingh. Yiem naaiv Viengh Jaan oc. Mbuo gan jienv daaih nziaauc oc. Gan domh jauv nyei dorngx mingh. Taux dangh siqv loh. Norm biauv naaiv, yie duqv benx nyungc biauv lorqc, mv baac naaiv lingh lingh wuov nzueic nyei, ninh mbuo zoux daaih norm dorngx naaiv nzueic nyei. Yie naaiv nyei daaih nqaapv fangx lo haic, maaih biangh lo haic naaiv, nzueic nyei. O, naaiv nyei gaengh ndaangc baac zuangx dingh nyungc biangh nyei naaiv. Yietc naaiv mingh nziaauc nyei, naaiv buatc yie buatc nyei lorqc. Buatc nyei zingx cuotv daaih yie buatc nyei, mv baac yie mv benx duqv taux. Duqv taux daaih mangc loh. Weic loh naaiv, naaiv nzueic gauh lorqc mangc gaax. Maaih deix yie zoux ndiangx nor maiv zuiz nzengc mi'aqv naaiv. Naaiv yie zoux ndiangx. Yiem norm dorngx naaiv, huing junh norm dorngx nzueic nyei mangc gaax. Yie ndiev jauv daaih taux naaiv daaih nzueic nyei bung, naaiv jomc aqv. Liuz ninh mbuo daaih dingh jienv naaiv daaih. Liuz buatc naaiv nyei bieqc nyei nziaauc bieqc naaiv. Naaiv zuangx jienv biangh lorqc ni lorqc, zoux ditv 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 ndau naaiv. Lorqc meix. Nzueic lorqc. Naaiv daaih ninh zoux daaih bun mienh daaih nziaauc daaih mangc, daaih nqaapv fangx lo haic nyei naaiv lorqc. Mbuo mv baac naaiv daaih nzoih nzengc lorqc. Naaiv dauh, mv baac dauh yie mbuo mienh yietc zungv yiem naaiv naaiv. Deix naaiv, yie mbuo mienh taux naaiv deix nqaapv fangx lo. Ndiev deix maaih deix yiem ndiev, deix yiem naaiv nqaapv fangx, ninh mbuo aamx fangx. Deix naaiv gaax aamx. Yie mangc nzueic nyei. Deix camv fai naaiv nqaapv fangx naaiv, wuov janx-baeqc miuh. Wuov bung bungx biauv wuom bungx baeqv nyei fangx. Ninh daaih nziaauc lorqc, naaiv daaih nziaauc dorngx nzueic. Mienh nziaauc nzueic. Maaih bung wuov domh cie, domh cie, cie ndaauv, tor mienh wuov camv gorx, gorx nzoih huaav daaih. Dorh mienh daaih nziaauc yiem naaiv. Naaiv yaac gunv maengx bung yaac nziaauc nyei dorngx, maengx bung mv baac daaih benx, naaiv benx paqv nziaauc nyei dorngx. Jangv nzueic ga'lauh naaiv. Zuqc deix daaih bun mbuo mangc oc. Yiem wuov Viengh Jaan nor oc. Yangh nzueic ga'lauh. is in Vientiane, Laos. It's a place, the very popular place. The people come visit and take picture and whatever. It look nice, beautiful place and beautiful, the building. And people get in there, people get upstairs, maybe, I don't know. But it look beautiful. But if you come to Laos today, you can come to visit in here. A lot of people watching, come visit in here. Yeah, we can go upstairs, up there and high and look at right there, people in there, yeah. Oh, right there, I see people right there. Okay, okay. Naaiv deix i hmuangv lorqc, naaiv deix i hmuangv daaih taux naaiv daaih nziaauc, zaux jienv daaih nziaauc, baac daaih taux naaiv daaih nduov yie naaiv nziaauc duqv buangh mienh muoz-doic. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic caux jienv mangc, gan jienv daaih mangc, laengz zingh oc. Naaiv bungx saeng-fuqv oc. Laengz zingh, laengz zingh camv. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv. Hnangv yie mbuo nqaapv jienv dongh norm biauv naaiv daaih faaux gu'nguaaic, daaih faaux gu'nguaaic mangc, faaux gu'nguaaic taux gu'nguaaic mingh yiem gu'nguaaic wuov, gu'nguaaic wuov, nqaapv faaux yiem gu'nguaaic. Naaiv mienh camv ga'lueic, caux yiem ga'ndiev naaiv mienh camv ga'lueic. Camv yiem ga'ndiev camv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv oc, muoz-doic. Yietc biomv wuov, biomv mborqv ken, yietc biomv ken kuh muangx nyei. Mangc oc, dingc hnoi yie bungx cuotv buatc aqv. Good job. งามหลาย งามหลาย ขอบคุณมาก Yie mbuo jangx jienv naaiv, mienh camv nyei, cuotv huaav mingh nziaauc naaiv. Mbuo aengx jiex mv bung daaih loh, jiex mv bung naaiv, mv norm biauv naaiv bung daaih. Jiex mv bung daaih, jiex mv bung daaih liuz, cuotv naaiv saau jienv mingh naaiv. Mienh camv. Haiz. Wuom cuotv naaiv ni. Daaih hnangv baac mi'aqv, wuom. Naaiv jangx wuom ndaix faaux gu'nguaaic oc, guinh tin guinh deic nyei ndaix kuh mangc gaax. Ih zanc naaiv dingh mi'aqv. Mbuo cuotv bun loh. Nziaauc nyei dorngx naaiv gengh nziaauc kuh nziaauc kuh yiem gauh lorqc. Kuh nziaauc dingc lorqc naaiv. Naaiv jangx gorngv wuov cih ndaauv wuov, deix maaih norm liuz, deix maaih biaa norm yiem naaiv cih ndaauv. Tor mienh daaih nziaauc hnangv naaiv. Tor mienh daaih nziaauc norm dorngx. Nzueic yauc gauh lorqc nzueic. Haiz daaih yietc norm mungv hlo gau daaih zuqc zoux norm dorngx nzueic nyei daaih bun mienh nziaauc mangc gaax janx Faalaangx ni, janx-baeqc. Ndau cie dingh buangv nzengc, mangc gaax deix i dauh wuov, deix nyei waac-fun nyei fun-wuov. Daaih naaiv Seux Jiem Hinv, ninh benx dorh nzung yiem leiz-baaix dorngh, dorh nzung nyei mienh zoux i hnoi. Dauh nyei doic heuc Wuonh Jien. Fu'jueiv mbuo heuc Loz Ciang. Ninh yiem Nqaanh Mbong laangz oc. Naaiv dieh hnoi mbuo buatc naaiv daaih lorz ninh, ninh zunh kuv fienx nyei mienh. Yie naaic mbuo qiemx zuqc haaix dauh, mbuo qiemx zuqc sienx Yesu, qiemx zuqc lorz Tin-Hungh, gunv daaih lorz ninh oc. Ninh yaac maaih setv nyei, hitv deix mbuo gunv lorz ninh, buatc ninh nyei setv cuotv mbuo lorz ninh oc. Nor laengz zingh oc. O, nzueic gau, ni yiem naaiv nqaapv ni nzueic gau gaax. Yie huaav duqv nyeic jienv huaav yaac nzueic gau norm biauv. Laengz zingh lorqc. Naaiv Ziouv Fu Dorngh, zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, yiem yie mbuo nyei cuotv wuov, yiem yie mbuo leiz-baaix dorngh, ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Janx daaih camv nyei, ganh nyungc janx, ziex nyungc janx nyei daaih. Wuov i dorn diex oc naaiv. Naaiv i dorn diex. Dauh yaac dangc wuonh jien ninh yaac nduov zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Deix nor. Ok, naaiv dangc wuonh jien nyei cing-jaa youz yiem huaav Meiv Guoqv daaih. Da'naaiv Wiev Jien, da'naaiv yiem naaiv nziaauc ninh mbuo i hmuangv, da'naaiv yiem naaiv nziaauc mangc naaiv ninh mbuo kuh nziaauc nyei dorngx, nqaapv fangx yiem naaiv. Ninh yietc dauh nyei ziouc zoux Tin-Hungh nyei gong yiem yie mbuo wuov norm leiz-baaix dorngh. Ninh yietc dauh nyei zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Haaix dauh buatc ninh nor qiemx zuqc sienx fai qiemx zuqc hiuv Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei jauv daaih lorz ninh oc. Oc, hnangv nor laengz zingh oc. Ninh mbuo deix ziouc yietc guanh nyei, ninh mbuo yietc zungv hmuangv doic. Ninh mbuo hmuangv doic duqv taux naaiv, duqv gapv zunv nyei naaiv, duqv nqaapv norm fangx. Longx hnyouv laengz zingh camv. Naaiv dauh naaiv ziouc lui siv naaiv benx wuonh jien oc. Ninh nyei fu'jueiv mbuo heuc Loz Ciang. Wuov meih dongh wuov, wuov meih daaih ih zanc aiv nyei dauh naaic yietc dongh se gorngv Fu Dorngh naaic ninh yaac zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Ninh mbuo deix daaih zoux Tin-Hungh nyei gong lorqc, daaih Tin-Hungh nyei fu'jueiv zoux Tin-Hungh nyei gong. Longx haic, laengz zingh haic Tin-Hungh bun ninh mbuo haih maaih cong-mengh zoux Tin-Hungh nyei gong, laengz zingh camv jiex. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh mbuo deix guanh nyei mienh oc. Laengz zingh. Naaiv yiem wuov ndiev go nyei mangc gaax ndiev norm dorngx Zeiv-Linh wuov, cuotv hnangv wuom zuqc. Naaiv deix nzaangc heuc สาธารณะ สาธารณะ สาธารณรัฐ ประชาธิปไตย ประชาสิทธิ์ลาว Naang Yunh. Maiv haih doqc aqv. Lauh haic, maiv haih doqc aqv. Nzueic, nzueic ga'lorqc ndiangx yaac nzueic mangc gaax. O, naaiv diuh gauh nzueic, naaiv diuh ndiangx mangc gaax. Ndiangx norm hlo gau, yaac guaix baengh nyei nzueic gau. Wuov deix dang mbuo yaac zoux gauh nzueic gau hnangv wuov, lamh zinh dorngc baeqv faaux guaix nor. Mienh yaac camv nyei daaih nziaauc. Daaih haaix nor nziaauc, haaix dauh mv gaengh taux nor, dieh hnoi daaih nziaauc maah, daaih lorz nziaauc, nziaauc jienv. Naaiv nzunc nyei lorqc. Baaux nzung loh. Wuov yaac baaux aqv, wuov jaax yaac baaux nzung. Zoux duqv wuov nzueic gau, baeqv faaux mangc gaax. Baac loh, baac mi'aqv loh. Zoux daaih hnangv baac mi'aqv. Laengz zingh ov, aengx cuotv daaih loh. Aengx cuotv nzengc, aengx cuotv nzengc. Yaac zoux nyei, zoux cuotv daaih lorz nzueic nyei. meih. Janx camv. Buo dauh sieqv nyei naaiv, buo dauh, gaeng maaih nqox saah? Gaeng maaih nqox aqv, yie nziex mingh lorz dorn bun mbuo. Gorngv mbuo mv nqemh nor, yie lorz huaav dorn lorz mbuo. Ok. Ih hnoi yie mbuo faaux taux mbuo laangz wuov, yie gaengh nqaapv baan, mbuo gorngv jienv meih mbuox bun yie dorh nzunc wuov. Naaiv laengz zingh oc. เข้า YouTube เด้อ เรานี่มัน เราอยู่ที่นี่ถ่ายรูป ถ้าใครมาถึงที่นี่แล้วอยากได้รูปแล้วมาหาเราเด้อ มา เราถ่ายรูป และเฮ็ดให้เสร็จให้แล้ว ถึกที่สุดเลย มาหาเด้อ มาหาเราเด้อ ซื้อหยัง ซื้อหยัง แพง ซื้อแพง แต่ไม่แพงนะ ไม่แพง ขอบใจเด้อ ขอบคุณมากครับ Ov, zanc douz cuotv daaih nzueic gau loh, mangc gaax, mangc gaax. Naaiv mangc gaax nzueic dingc nyei, mangc gaax. Ov, nzueic dingc nyei. Ov, nzueic dingc, nzueic dingc. Ov, daaih nzengc mbatv ndiev douz. Cuotv aqv, cuotv aqv.